أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi maraya wa Komori, mlo harumwa ze ntsa na ntsa za ulemengu, ngasi asubuhi, sha ngiyo fardhu aini, karina udjuwa riramene wane mashuhuli, watukufu, rirentsi yentsi, ne mwanantsi, ripvo wandru wanu nafasi, wadwambe zo wandzao, nizo warendao, bo wa Komori weka mashuhuli, wo hafili hahe mashuhuli, ba opposition udjo ngu hambidi mbili, waremana wao, halafu ye mabuhu yanu yo ndo nafasi ngwamba wezo wandzao. Ha mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngasi asubuhi na kusudi, edjo parisa ngudjo parisa orendao, amwandzo mrongowe makalima mafupvi pvanu. Handani ngamuhambiyo bo Idris, pvalo wakati lemana na daza, wakaundjaze famiyi zahangu, na Saiduku, tsidjuwe sha tsonga na daza ne shansi Saiduku. Sha pvala tsuka ntsudjuwa ze twabiya za mbaba haho, au ntsudjuwa ze twabiya za mdzadze haho, au ntsudjuwa ze twabiya zahe mwanasha haho, ra wa famiyi, ra pvo djado djuhani. Au kanga ndzo edjo koda mndru ke mdjwa mndru. Ye namna ulo na mndru wa Ntsudjini wahambiyao, yo nde namna raka utunda ela handu zaho Mtsudje. Halafu ndri ho pvalwa nafasi. Halafu wandru wadwamba kwa Abdala daza, baba lawe mndru mbaba, hulola he ngada. Hukapvo huntambwariya wena tilaki hata tsisiduku. Ezisabu zaho pvala mi ngamdru Abdala. Halafu ngamuhambiyo, tsinu uparo djibu wewe. Wondjo djibu mbaba haho, wela ado vurize masahiri. Ne famiyi yahaho, ne famiyi ye Darusi, ne famiyi ya Azali, wauda wondjo do wadjibu. Sha tsi ndawe, bani hangu mbaba haho, no wadjomba haho. Onde mabani hangu. Eni wakati udjo mdhukuru, wondjo humdjibu mbaba haho, mi nde uhambiyo pvanu. Eka ngapvo wandru walo wahara, hele bangano lahe ze réseaux sociaux, ntsi mhara, pvala juzi tsi uhambiyo kaya, wo mharuma wa ada na mila iho ndo bangweni. Ngasi harumwa siasa, hena namna ye siasa idjo hudja, ngaridjo huigabili. Yo ya handani. E ya pvili, amtsaho nihwambiyo ka Abdallah Abdou Hassane, weka ndo bwanda ya ho hahe. Ngamkomo madjilisini, ngamwendo motwarabuni, ra masihu, ra mitsana, tsi hana ndrongo ndzima. Tsina lwenda ne kantsi select rangu e matrasa tabu magharibi, uka mi tsirewe. Wala mi tsi dwamba nipvera lidjana pvo nwe chai. Apvo ndjadjo enda nalo kantsi mo restaurant, na harumwa ze place za public za Moroni, hauka Ntsudjini kapvatsi shitsi yo Ntsudjini. Ntsudjini ngapvo ze restaurant, Ntsudjini ngapvo Mec, Ntsudjini ngasina godoro ndjema, Ntsudjini karirengwa mwenje, Ntsudjini ngasina Ria, Ntsudjini ngasina MoneyGram, Ntsudjini ngasina Canal Plus, Ntsudjini ngasina Mamwe, Ntsudjini ngasina terrain basket, Ntsudjini ngasina terrain ya foot, Ntsudjini ngasina lapitali, Ntsudjini ngapvo ze supermarché, Ntsudjini ngapvo ezi ndo mbali na mbali. Emana nandzo ndjirende mndru nende nalo kantsi na sibu na select, eni djo nwe chai ya doni pvazira lidjana tsundrwa ni dazi. Yapvo mdjo konda ni hango ka mndru Mtsudjini wahana sitara ibako hayi. Esha tsonga na kantso hangu ngamina shane hantsi, esha tsonga mwapvwa mwalawa ndapvo mtsona shomwi hantsini. Apvo mwambiyo, pvana tsukari ndo hari daza hau hara bangano. Rilikingiya. Pvana rikwandza rikontrole bana razida. Waka undjiyo zitso ntsoroni, wenikwe mapaka mafura, wedja pvanu weriminyile bwana, Mnyezi Mungu ambenuwa. Yo nde mana leo ridjo kingiya ye bwana. Bo Idris, uwo ridjo hudjibu tsi ndawe. Ngaridjo hudjibu mbaba haho, ridjibu mdzadze haho, ridjibu wadjomba haho, no wahu waho, no wanashe haho, ile famiyi yaho yele ukasi na kufuru pvatsu. Yo nde mbapvi rihwambiyao. Eka hwamba Abdallah mba madzi, mi tswambe mba madzi mbaba haho ya uza. Uka wende bani hangu, rilo bangwe dzima, mbaba haho, sha tsi nde madzamba hawewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngamuhambio bo Idris, Tsami, Tsami, Tsami. Ngodjole pvala Abdallah ola mrindri, Abdallah hatsuwela kasketi. Hayi hantsi bavuni, ngudjo harumwa le bangano linu. E sirikali ya nyumeni inu yabaliwa watoto wanu. Eka ngwandzo walimiye baya wadorwa hitswa, Djakamali Swefu na Amini Swefu na Fuadi Gulamu na Darusi na Abdul Halimu na Mbari na Azali, warwe hitswa, wopuso watoto wanu nde warwe hitswa, bismillah. Ebe nge ngwadjo rirwa hitswa watoto wanu. Waka sur le terrain, wakawona ze maiti ze hantswa pvanu, ne ze prison no udjabari wafanyilwa waho watru. Ngaridjo pvaye blouson ya kufuru bo bo Idrisse safara lo inu. Eka mwanilo Hadji Mbaye, oui, ngamwanilo Hadji Mbaye. Djapvo Hadji Mbaye naka prison yananiliya. Djapvo Hadji Mbaye nondrwa ni tabu yananiliya. Djapvo nlo mbwana ndzima mina Hadji Mbaye wa Said Swalihi. Eka ngapvo wanu warantsi Hadji Mbaye, yatomolwa wo manani yaulwa yafe, hau yandjiye prison, walo hunu watsu, wasaziduku, na pvala djana Hadji Mbaye yawaniliya, wasiziduku wapvatse mihono, wadungu maele, na mahombe ya, na mabakula dziwa, warantse mwananyawo, wandzo watrilwa djalini, tsirwaya, tsirwaya, tsirwaya. Ha, mimi tsina ufanyo ka fadhila za pundra masuzi. Napvo tsi Hadji Mbaye waeshe, eni mwanama udjo dja pvanu ntsi dju, ngwandzo yondrwa ni makafa, mi nde djorwa ye ngozi. Ami tarandrwa ndje modani piya watrawe, sha mi nde djorwa ye ngozi. Hauka Hadji Mbaye no wanama waka pvondze warwa ye ngozi yahangu, esa nafungwa. Apvo lazima ndrwa ye ngozi yahawo. Kapvatsu hara, afo muhambiyo bo Madzamba wondjo mdjibu mbaba haho. Eso djo amba Abdallah, wola mwidzi, ko mwidzi ana mbaba haho. Eka amba Abdallah Madzamba ha, ko Madzamba hana mbaba haho. Ridjuwa wezo yafanya, nizo yarenda, ne ze ndrongo yazifanya Mitsudje, wo ndo ridjo ndo mdjibu. Wo ndo wo ridjo ndo mdjibu, uka wo nde bani hatru, rililao pvadzima, rikontsi pvadzima, ha, wo ndo ridjo mdjibu sha tsi ndawe. Uka ntsudjuwa wendo. Ebe nge ka ngwambo mi mhuu waho tsukaza maha, mi mbaba haho hanikaza maha mili. Hanikaza maha mili mbaba haho. Tsami tsawe. Pvatsina urale jeshi la Lukumani ilo, pvandjana sa waka urongowa pvala mi Moroni ngamrando. Yapvo ngodjidjuso mweso ndrongo wamba, mimi utsintre uharaba, kuna hundre mandawe bondo. Eba pvo tsipvungusho le menguni nuwe ndri, nuwe tswapindo, nshirende, dapvo lo na mradi ndri, ngotsangwe ndri na rumwe ntsi inu, ewe ndo. Boko ndo tsodjo kantsi sélecté bo masihu wendza ho Mitsudje wala, nidja paro hona trengweni la pvili. Yo ya handani, nihwambiyao, ya uka eka ngapvo warindritsi wao, nezi, ne dictature, rika udjuwe sha risise duku. Kwandza ritsudje, owandru wahe mbwana wa kweli no wa ndrabo. Ritsudjuwe mahulimba yayo rilatsa, ngaridjuwao wafano nasi. Pvaha muhambiyo, wondjo udjibu e safara lo inu, mbaba haho. Ne lapvwa, sitso lapvwa dja walapvwa, ukawo uzazo ada na mila nde malawe. Sha mbaba haho kanundra ruku, djapvo wababa hatru watsundra ruku. Mi nde uhambiyo. Mdzadze haho kanundra ruku, djapvo wadzadze hatru watsodjondra ruku. Owanashe haho kwanundra ruku, djapvo wanashe hatru watsundra ruku. Emdrumshe haho kanundra ruku, djapvo emdrumshe hatru yatsundra ruku, waka uwatrenda sheri. Na laele. Pvaye ya simba, mbaba haho apve ya simba. Emana tsi ndawe, we tsi ndawe ndjo hudjibu bo Idrisi. Mi nde uhambiyo, tsina hudjibu, tsina hudjibu. Ezangu mi ngamuhambiyo ka, tsisa tsipvaye nkomba, mi nde djo dumkabili ni bo hari pvanu. Ezayo harumwa e radio yo sujet, indrwadji uka iyo ligne, ya imbali, au kaya ngaridungo e kanuni ya radio, ya husu, ya ANRTIC ne CNPA, ngaridungo ze sharia izo. Izo ridjwamba pvantsi ndizo ridjwamba e radio, wala karina uredjeza zinu radio. Sha harumwa e mabango yanu, baba haho kanundra nafasi. Mdzadze haho kanundra nafasi. Ye famiyi yaho kanundra nafasi. Hude ye fama hangu hata, huda mbaba hangu na mdzadze hangu hata, pvala Abdallah Muhara. pvala Abdallah ndapvo yafanya, wakati ondo amba mafitsi yada. Ngawena haki kwamba mafitsi yada, ko mbaba haho hapva itsangu. Eka ngodjo she o shahada, kudjadjo amba mafitsi, shahada ngwedjulonda. Awo hanyu ngwadjo ada ndahu. She mbapvi niwambiyao. Kana mba yezi, yo mdjini hanyu hata, yo mwinyakani yo pvanu no karidja pvwashe tswara latsa. Nde kinyume rimgabili riwonese, ufahari wa Ntsudjini. Ya ukaya ola mwinyi Mkomori, Mngazidja, wahe masiwa. Epvenge renge mba itsanu ya yezi yaho wirumwa mdjini hanyu. Uhulwe mabomba garudo baliya udo trilwe visa, wepashe ya mviyo. Wetsi mhura neze mbe za Dar es Salaam zapvahizwa harumwa mviyo zadja pvanu za Botswana. Ni Salima Mudu no hazipvahiza harumwa mviyo. She mbapvi nihwambiyao. Tsina ukubali safara lo inu. Tsina ukubali wamwambuwe sirikali ya nazi djana wanu wapvwaya ye yezi ya Masandzeni. Na wadje warwe hitswa, djo wahuwa waka pvanu warwa hitswa waka ufunga. Hufa farudhi, prison suna, dja farudhi, lapitali yo farudhi. Apvo kapvatsi za ushangaziwa. Kapvatsi duka lidongo hula kufuru, bahi ridjo komrani. Kapvatsi yakana ezira na Kadhafi Libi. Hafa harumwa poubelle. Azali wo ngutsodjo siwu harumwa poubelle. Kana ufa mzinga. Udjofa madja dju. Au yafe zina dju. Halafu sisi, sitsi hama wasa wadongo bwandaya. Edjo koritsaha udjo rundro marengweni, ra masihu, ra mtsana, sitsi ndo wadongo bwanda. Si ubwanda hankomba pvo wakandro pvanu wadoka uhara, pvanu Abdallah wezi ngarwa, apvo mba nendja problème. She ula tsuhara, tsi mna ntsa madoyi. Rirendo, ko karino paro fungwa Shini, au rifungwa Bushini. Dahunu Komori, ngariraondo, sitsi ndo watowa weta kamlisana, harumwa ze canapé, ne harumwa ze nyido zinu. Wedjidola pvanu wenye zibwi, watso subutu sa Moroni, na wasaya, walo yimo watsongo towa zibwi, ha? Watso subuti, wafanya dja Hadji Mbaye. Yapvo mwambiyo, mi nde narwa ye ngozi ya Hadji Mbaye. Na pvo tsi Hadji Mbaye waye she, heni mwanama wa diaspora raka wana pvadzima. Udjo waswili pvo ntsi dju pvanu, udjo kwandza ndrwa ni tabu, tsi halale dingo tsi rwaya, djapvo warwaya ye madingo yahawo, warwaya eza hangu. Tsina udjwa leo zindjiriye, nirenge nguwo ntro matsoni, ndwamba mi hindri ni mi na Hadji Mbaye. Rangu yenda harumwa voti, rangu yatsu henda harumwa voti, hena mndru ridjo ukaka undri hamo plasi, ye wana, na harumwa ze réseaux zinu, denge ndo la maduyi wahangu undeyo hena tasata djiyo, eka dja pvanu hondrwa ni tabu, ngamdjo ishelezo yafanya, nizo yanamba, nizo yandrenda, wakati nondrwa ni tabu, mi nde urwayo ye ngozi yahawo, djapvo warwe ngozi yangu djana. Uka mi ngamhisu kenge tsi ndawo ndjo katsundrwa ni tabu. Yapvo lazima leo, nikubali ze tabu zahawe kazi ndo wahundra, Abdallah tsi ndjenda nutrawa. Eka tsifu ha Hadji Mbaye, tsifu shahidi. Eka tsifungwa ha Hadji Mbaye, tsifungwa shahidi. Eka tsende lapitali Hadji Mbaye, tsende shahidi. Djapvo yaka haka shahidi zadjo mhundra djana. Zaba ndri ni leo, nandzo nitsuwe izo nifanye dja wasaya, watsotsoleyao. Bahari rikwenda harumwa voti, natsu kwenda harumwa voti, walo pvo ntsi dju pvanu. Watsotsoleyao Hadji Mbaye Swalihi yondrwa ni tabu. Hasibabu voti ne tsi voti. Na pvala djana, ha? Haka hufa hawo. Wandru washe hawo waka udeziwa hasi, ze famiyi zahawo zideziwa hasi, hatomolwa manani hasi. Yapvo leo si wandru wodaza, rindje mondani ritrawe, bara ridjo fungwa, ngaridjo hulwa, ba inu ntsi, wanu madhwamana walo na dictature, na uwo dictature ane ya Saddam Hussein. Hau dictature ane ya Kadhafi Libi. Hau dictature ane Bob Denard ya Kabani. Mustafa Said Sheikh Djema wana no wanani. Inu ntsi yalo kwenu yatru sontsi pia. Ntsudjo wazalwa marunkuni iho na masandzeni watsodjwa siasa ndrini, wadjo do trawa. Apvo muhambiyo ka mimi, heni wakati ngami Moroni, amfanyize kursu zangu Moroni, juzi tsikandza uza harumwa twarabu. Eyamba tsidja unu. Ngami mu madjilisini hena usiku wa midjini imo. Eyamba tsidja unu nrendo. Antsodjo zalwa Ntsudjini, ngamina ka militaire Vwadju, ngamina ka militaire Kandani, ngamina ka militaire Tsundzu. Halafu ndora madjaishi na hundi ho walalao, wapvirao, wafanye sport. Ngamrodjeshiza habari uswani halahuli ya jeshi. Mi nde ushangayo ha tenue ya kijeshi mimi, mi nde ukiri ze galo za Lukumani zinshangaze. Ntsudjini, wendo mwana Mtsudjini yadjo shanga risasi, mi ulalo pvo risasi dju. Embapvi yo ngodjihadayo, afume muhambiyo, enamna walaha, tsolaha mbaba aho ba unde bani hangu. Tsina hudjibu, hauka ntsudjo mdjibu ndopvi, wondjo humdjibu ndo wodjibuliha. Izo tsihwambiya. Tsihwambiya. Sha karina ukubali yentsi inu rindritsiwa, irengwa ni wandru, wairende yahao, wapve wana zinyanguli na wana kantina midondo wadwambe zwandzao, upande waho wisa. Hauka ntsina wakati ya udjibu madzamba, mbaba haho nde bani hangu. Wakati udjwamba mi madzamba, mi tso ya pvaha mbaba, uko nde bani hangu yalingana nami. Sha tsi msheshele, upande wo wisa, ntswandza nletsaku. Tilaki, wewe hurongowa, ndje sha wandeya. Pvanu mi urespecte yarongowa, hwamba ngodjo rongowa leo ngarulindao. Mimi Tilaki tsikwandza nuramene, yata urongowe, ude, ye hitime wane nawe. Hauka usomo hitima, usiku mdzadze wangu Maulida, bese pvala na Badrudini warongowa, hwamba ngombo duwa, kuna uda mndru, na Mngu nalekeze djodeya, tsikwandza niwone uka ewe mndru ulo na akili, awe mndru ustehi Mnyezi Mungu, au pvanu we mndru kakustehi Mungu. Tsundru pvanu we kustehi Mnyezi Mungu. Tsundru pvanu ngwendo wadjireme duwa. Yapvo tsuramena ta ngwendo wawane ne duwa yahaho wawe wawe wesoma. Apvo ntswandza nukomate wewe ngamulindo nishe zodjo hamba. Kudja ndeya, tsina udjwa nude. Kudja ndeyo hatru, tsinu benge djana uka udeyo hatru, na hundeya, sha ngamulindo mdhukuru, mi tso dhukuru hanyu. Tsina hudjibu, mi tso, tsisa tsifanya, tsitsatsawa Mtsudje dja mwatsatsawa Ntsudjini, tsidju auzalwa ni ndopvi, ambaba ho ndopvi, amdjomba ho ndopvi, e mwanamshe ho ndopvi, eze fami zaho zo hambwa kabila ndrini, we ngodjo ka ngamina wandzani wangu Mtsudje. Tsambilwa, tsitimu ngamina le daftari. Sha tsinodjwa ni wadhukuru, hauka apvaha napvaya ye guerre, ye nguo ya guerre, rakudja dhukuru hatru. Apvo mulindo dhukuru hatru, udhukuru mdrumshe hangu, emana nakana respecte nawe tsikahuwaza shemedji wangu kaulola hahaya. Ntsodona ndziro, watsidjoka baya la Ntsudjini na hahaya, heze tabu za mipira, neze tabu za siasa, sha pva ngami tayari le bala Ntsudjini, eka ngalidjo kokana likaye, sha wakati udjo dhukuru mbaba hangu, au mdzadze wangu wawe mdrumshe hangu wawo hatru, mi tso dhukuru mdrumshe haho, no hawo, no wadjomba hahe, no wanoma hahe. Ezidjo kodiha ngazidjo dihe safara loyi. Sha kapvatsi za ushangaziwa ni zinyambamba tsena. Upande wo wisa ntswandza nletsi. Kwezi, ngamkazo pvanu, uka mimi tsikodja pvanu ha message ya uka wa Komori, majevier, makwanile daula hatru. Mwadja hunu masiwani, ngamumtafadhwali. Namfanye za mbehani pvanu, hata mtimize za mbehani pvanu, eka ngamdjo ko continuer za hanyu za nkomba, au zindrwadji, mtsirongowe ba tsirenge mbwana. Enamna mwarenge mbwana wakati naka harumwa tabu, tsimshishiyani ye mbwana leo mwandzo mundrwa ni tabu. Mi tsi ndo wasaya, wanene pvaze mba, ne mizo ya ntsingo, wavwe makoti uko koti laho lidjo pvaza ye polisi ya Ngazidja, warumaze mali za hanyu, wadjale walo warumaze rezo watsongo wamba watora ba kwadja paro ero amali. Wakati kawondo wakaneze mali izo, wakaurenga we pare ma journaliste, na uhadjiri magari, neze sono, na ulekeza le gari lahe, norenga mapesa enda harumwa ugangi. Leo hadja ngutsu uwo, bahari leo, nguniko wanatika mafura na Azali, neze carnet, no wana robo mbili, leo hadja ngutsu uwo wala wamrenda zema. Yo affaire hawo. Sha mbapvi mi hwambiyao. Apvo wo ni mrongoza wangu ishiyo, ka rivaye ya, rivaye ngo ya kufuru, pvo hari pvanu. Sha karina ukubali. Rihwambiyo ukaya fahamu ye mwanamshe wahangu Baraka. Apvo amurongozo wewe Mbashamburera. Pvala hale ridora Moroni wo mrani hanyu kaukasho. Karidjadjora mabanda Moroni na mi tsizalwa Ntsudjini. Ngamhambiyo, bahi subuti, udhukuru ye mwanamshe wahatru Baraka tsena udjowone. Eka karidjatowa ye visa harumwa ye Mbashamburera yo rapvunguzo upepvo wahe mba iyo. Ngarihwambiyao. Ngarihwambiyao. Eka ngwandzo ritsune, ye mwanamshe waho lo Farantsa, ridjuwe ze twabiya mbungufu yazifanyao, yalo na mnesi mashimanga. Yapvirwe renga ze bo za wandru, ye détourner wandru. Ne mwanamshe waho lo Moroni ho djendo. Bahi dhukuru ye isimu ya Baraka tsena udjowone. Ndja kwandza nurongoza harumwa groupe. Ndapvanu. Ndapvanu. Ngamdjo urambuwa Abdallah ula mrindri. Pvanu sina mastehi ka ngarandzao. Kamwandzao riveya kufuru aridjo vaya. Ngadabu mbali, matswandzi mbali. Nde ntsi yahatru, kapvatsi duka, lidongo hula kufuru, lidongo hula itriso, idjeke karitsine mapesa raula she triso, neze kufuru. Namna mwazalwa, nde namna razalwa, nganyina midji, ngasina midji, nganyina ndruwashe, ngasina ndruwashe, nganyina nasha hanyu, ngasina nasha hatru. Nganyina wababa, ngasina wababa. Mana mlo watsovu adabu indri nimbiro mwambe zo mwandzao, ba Abdallah kana urongowa, pvala Abdallah, na mroha mwenzani. Eka mwandzo riredjeze ye guerre lo Bangani, ngasi tayari. Ngasi tayari, ba hamuhambiyo. Wewe wazoweya wo udhwalimu. Utsongone ne pve mba no mzwa ntsingo. Subutu uvumbwe mwanamshe wahatru Baraka tsena udjowone. Hauka etsi bana he mwanamshe waho, yetsi bana mdzadze haho, yetsi bana he mdrumshe haho, yetsi bana he mwanamshe waho. Wadjenda umo ndziani yo. Kapvatsi mwidzi, raha ne mwanamshe waho ridjuwa wezo arendao Farantsa. Yalo Moroni yapvo ye wasaya wa fami, ridjuwe twabiya yefanywa Moroni. No ridaza, ukaya iyo tsi rôle yahatru. Sheka ngwandzo usome udjoke mtswavu adabu, udondje malaho hatru, no wanashe hatru, wanashe haho kwanu ndraru kubwa hari pvanu wadzadze haho, no wandruwashe haho. Bismillah, na laele, na laele, ngarimwambiyaoni. Inu yatru sina nyentsi. Na mkena yezi, hau mdjire l'opposition mshangiriye yezi, hata sha karina uka wahara. Na mdjuwa uka karina uka wahara. Pvanu pvaha mastehi, pvahora mndru. Ngadabu na mastehi, wetsi mwananyora mndru. Pvanu wakati karina ukubali, emba pvi ngarimwambiyoni ngasi tayari riredjeze lila bangano ne guerre yaheze réseaux sociaux. Karina ukubali. Karina ukubali. Kamtsina utsungo, idjeke karitsina utsungo, kamtsina nyonga, idjeke karitsina nyonga. Eka nganyi nizo ngasi nizo. She safara lwenu karina ukubali. Reka ye Mtsudjini, reka Msafarini, na randjila no malahoni hatru, basi tayari. Ridjipanga. Karina ukubali ntsi yahatru irohorwa ni zinyama. Warirenda hama pvanu si poubelle. Warenge ze mali zahatru, waritrehidzani. Ha? Watresho madji harumwa yentsi. Kapvatsi unono harumwa yentsi. Kapvatsi msomo mwema. Kapvatsi ankiba yantsi. Yentsi tsa inu itsimbiza djashiyazi. Halafu warudi tsena na madharau, wadjwambe zo wandzao no ufanye zo wandzao. Bahari yentsi inu nguro prison, nguro hufa apvo djeo. Pvanu rifu, pvanga si prison. Pvankero walo zimwihwa nasi, etwabiya lo pvontsi dju pvanu, neze ndrongo zilo pvontsi dju pvanu. Bahi eka ngamwandzo riredjeze ula umani wa siasa mdziro. Rakano mwaka utowa ze maiti, ena muhime mdje mritowe ze maiti, mrurudi mrirende zo mwarenda. Sha karina ukubali. Ngaridjo uredjeyi harumwa emabango ya ze kufuru pvanu. Rimoneseni uka pvanu pvatru sudjo hamba. Ezatru, karina udjibu ena mndru, ndo wa mzani, no wa baba hanyu, ko nde mabani hatru. Waunda uridjo udjibu, no wadjomba hanyu. Ngwadjo uremani hala huliya pvo hari pvanu, ze ndrongo ridjo uzamba pvanu, na laye, basi tayari. Siri la hamwanu zatru kana mle lakini ni mdaze. Msubiriye, ba mdezi wanu msubiriya. Apvo wahanyu na wasubiriye zo ridjo uzamba pvo hari pvanu, ba karina ukubali. Na uhiso mazamo ye ulaha, rika udja rilahe, ya ukaye John Deya. Mi tsopvoso mbaba hahe, na mdzadze hahe, ne mdrumshe hahe, ne mwana mshe wahe. Djapvo mtsimbo watru kufuru, mwe walahuwa, bahari nganyina mba mafitsi ya yezi, ngamdjo mwamba batani nizo mwandzao, na laye ni ba ngasi pvanu. Ngamtsaho samaha rimoneseni uka, kena ukiri rohorwa pvanu ne mashuhuli, Wendza shonga wanu watsodja warenge ze réseaux zinu, watsoamba taka mlisana ta wandru wadaze, halafu wahwa nafasi, wasara banga sisi nao, wanenepveze mba chambrière, wende wanikwa ze ticket za mafura wandru wabadili mo station, no pare mapesa wamba le gari lao liminyiha, wedja hunu wedja wefedhehu wanashe hatru no wambe zo wandzao, karina ukubali, safara loyi. Ngamtsaho samaha nyi mwatsuzwe ya Abdallah pvo hari pvanu wambe zinu, na mfunye matso, ba wakati mwanadamu ye udjuwa djuha mopvahe, hadungwa aonesa wala djufumuka pvanu, udjufumuka ulwa dukani, we djuha mo ni mitso djuha mo. Welewa, yo ndo ko karina undjia. Karina undjia uka utsi twabiya ho wari zara wondra nizo, bahi radjo le mafayi. Sha ngari mwambeni ukaya, na mve ya simba malaho hanyu, be malaho yatru maha mindji wapvayi za simba, na mwambani ukaya, tsirwaye ngozi ya Hadji Mbaye, Hadji Mbaye kana urongowa. Tsirwaya ye ngozi yahe diaspora yadja pvanu, raka uwana nkodo ndzima, tsirwaya, kapvatsu djo rongowa. Ngwadjo utimizi ze haraja zahao, sha djo wadhukuru mi nde djo renge défense, hauka djana warenge défense yahangu. Eka tsifu hao halali, hauka djana wanania, wasauver roho hangu, watsongwa pvasa ngam Abdallah mi pvanu, ndjafarikiana ne dunia una paralysé. Yapvo leo ladhima nrweye ngwe yahao, ni wadafi upvangu, tsino djwani pvatse mihono, nifanye djawasa wanene pvaze mba, watsongo tsotsoleya, owananya wondrwa ni tabu hunu masiwani. Ngasi pvanu. Ngasi pvanu, na namna yontsi ngasi pvanu, na mdjo kasi karilo bwanda. Ngamrona warumwa ze mashuhuli, mdru atsudjuwa amba Abdallah kantsi harumwa ye canapé ya. Mdru mtsudjini kalondri ha nasibu, ye marali djana za kafi, ye udjistehi. Hauka ze ndrongoo piya ngizo ntsudjini. Inu kapitali nkuu, ilo karibu na Moroni. Sudjuwa Moroni ngamdora da indrini, na mi ngamina shone hantsi ntsudjini. Mdji wa ezi wa kapitali ulo ne ze ndrongoo piya. Ntsudjuwa mna djiberu mhono selekti za bari ndrini. Mi hwende kamna tamani nlemba hindru ya matamani. Sha ndja zo ende na kentsa bwani djo lera me bo Abdallah nwe chai. Mi tsireo. Nde sha tsunga na djunda rumwe canapé. Hondani hangu kanga mina she hatsi mi tsi dola la barazani. Sawa na walalo mabarazani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdallah Abdou Hassan, toujours vivant, hahulwe défense yaho wananyao.